Katuh khu langa sadoh diu ve. Khatvei vei hitia hi Pathen vahchoi la sah ding na. Anom in. Ahahchan a kikipah ahi. Online a hung pang ho jouse, chule amun a hung nu le pa, u le nao te ho jouse jong, ibonchauvin nikho pha, nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Hallelujah. Amen. Pathen thangvahna umhen. Pathen eilungset jal uvin, eingansei nau banga lhagao mei, ni 892 chan ina ti tauvin. Chule counselling jong vel 100 le vel 20 le vel 2 na chan ahung lhung tan, hichan eipui lhung pau Hatchungnung Pathen ahi jeh in thangvahna, vahchoina Pathen ipeuvin ahi. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating. Taona eilamkaipeh diu hi Upa Mangneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong hi nungah Tinneilhing Nu Chongneo, amanin Pathen vahchoi la eina sahdohpeh diuvin gonsan um lhon din kahin hetsah lhonin. Bible chang khat le ni hin simdoh inge kating, chuteng le taona item khat ina che diu ahi. Psalm number 81 na ahin. Ngaijin kamite, semphat ding kagot pen hin, Vo Israel, kathu nangai tei ding hilou ham? Kamiten keima ogin ngaina asah in aneipon, Israel in jong khohsah dingin eigel pouve. Hijeh chun keiman alungthim u katahsah gamin, amaho lunglamin achon jo tauvin ahi. O he, kamiten kathu ngaiju hen, angaiju hihen, Israel te kalampia che jing uleh, keiman beikhencha agalteu kasuhnem a, akidoupiteu chunga kakhut kalap ding ahitai. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh piu hen. Tuna imelmateu anem theilouna hi, Pakaiyin eikounau o ijah lou jeh u ahi. Pakaiyin eikounau o ja leu hen tunia hi Pathen in igalmiteu asuhnem a, ingaichat u ithum ho jong ilolhin diu ahitai. Chu ahin, date 24 October 2023 a Pathen in ahen toma ahin sol vantil ho chun ipi ana sei uvem? Thudoh ina neinauva chun eihon iti doh uva, itia ilolhin uva, itia itup u chu imu diu ham tia ina doh u chu. Hichea chu Pathen in ahin sol vantil chun ipi asei em? Na Pathen uvin aseisa ahi, nangho khut a akoi ahi ati chu. Imu vah diu, imu gei diu, eiho khut a akoi ahi. Atahsan nakibe uva, atahsan namachal chan uva, nalolhin nau jong gang ding. Hiche hi na Pathen uvin ana seisa ahi ati ahi na. Pathen in ana seisa ahi thuphon a jong chu. Natahsan uva, nanam pumpi uva natahsan uva, nabon uva natahsan gangchan uva chu kathutep kapeh diu, nangaichat u hi gang ding ahi ti chu, namu vah diu ahi ti na. Hichea chun, ale, ana kidong kit khat chu ipi ham tia ahile, taona mun hilaiya hung dinga mipi ho, mi ho hi ipi jeh a nakham u ham ati chu. Ahung uleh ipi ti ham tia adoh uva ahile, idoh uva ahile ipi asei a, vantil gilou chun, mei chu thing khat sanga thing tampi iti le bu le me min vah a chu la ati chu na. Hijeh a chu tunia hi eiho sese nati sang u hin, inam pumpi uvin hung uvetin, Pathen eingansei nau ithupeh u bangin lhagao mei hi ti leu hen, hahna ilungtup u jong imu vah diu ta chu. Hia chu lhagao mei ahahchan a hi ilolhin nau jong hi vah ding ahi ti pa hi Pakai mina iseidoh u ahi. Hijeh chun tuni in rally ibol uvin, ikiphin uvin, Pathen in vang, kalhagao khat aman sanga vannoi leiset kathua kasem aman ni kadei joi ti chu la. Vannoi leiset pumpi sanga mang, A-it joh lhagao ahin tuna rally bol uva, ikisuhkhah uva, ithi uva, imanpau hi Pathen in adeilou ahi. Hijeh chun tunia ikiphin bang un Pakai koma kiphin leu hen. Van le leiset sempa Pathen in vannoi pumpi jong eihoipeh theiu ahi. Hiche chu ibuipi ding pen pa, gabel ding pen pa, gathumna ding pen pa ibel lou jeh, ihet lou jeh uva tuna igenthei nau sot ahi. Tunin bel ding pen Pakai ahi. India government ahipoi, Manipur government ahipoi, van le leiset sempa hi ibel teng uleh Pathen eiho ding khankho gel ding. Keiman kahe nai, gontosa kakoipeh nahi tauve ti ahi. Hiche kisan ihet thei lou uva le, athi thi dai kilom u ahi. Athi ding koima kipah poi. Pathen jong kakipah poi. Hijeh chun tunin, tunia, rally a pang hon jong ahin kigeldoh uva. Nam sepai ho, nam gollhang ho hihen lang, volunteer hihen lang, Pathen lhacha ho hihen lang, haosa ho hijongle, inam pumpi uva Pakai in eikou nau hi ibel uva, ilungtup pau hi Pathen khut a bong mai ahi ti hi igeldoh theina diuvin tunin taona neiu tin nam mipite ho. Taona neiu tin, chule tuni counselling jong ahi jeh in, counselling a hung jouse Pathen in angailutna ahetchensah, amuchensah a, lolhing tah a counselling achelhah thei dingin, alhachapu ahin, chule amanchah team ho, chule bonchauva dingin Pathen henga taona naneipeh u hitin, eiho dingin jong nakitao utin, hichanga chun taona ana neiu hitin. Taochaina hi Evangelist Mangboi in neipeh u le kipa um inte, tao tao hite. Lungsetna dim hingjing ka Pau Pathen, nachaten lhagao mei kati nau, ni 892 chan gei neipuilhung tah jal uvin kipa thu seijin, namin loupi sangtah kathangvah uvin ahi. Tuni kimanchah ding ho jouse u Pakai, nangman kalah uva vaihom in lang. Vaihompa hin, chule nathoa ding ding nasopa nalhachapu hin, vahchoi la sa ding mipite kabonchauva phat ho jouse hi, apatna patna achaichan gei nangman neipui diuvin nakoma kataovin ahi. Nangma theng sunga dei le ngai kathumna ho jouse u keiho thumna le taona sanga hoijo le phajo a phatthei neibohpi diu ngaichatna, huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Kipa umin, tun program abanna chal tau hitin, nungah Tinneilhing Pathen vahchoi la sa dingin hung kigong intin, aban hi Nu Chongneuvin ahin jom peipei din kahin hetsah in, chule phat seh le taona isuhmil lou diuvin, eiho jong itao jing uve, adeh deh in lhachanu hi. Nampi a hitobang ahung soh teng le hin, imu thei louva, mitlhi longa tao tao jing, atao taona hi tahsa hi lhasam ji tan a. Ahile jingkho hung val a taona ngaicha lai a mi kigol kit, hiche ahin taopeh kit ding hi. Eiho iha tao ngai jin ahi. Lhachanu ding jong taona ha nei neipeh ute. Inam pumpiu, hama po a, mitlhi longa taona ahin, atha jong alhasam jin taona ha nei neipeh ute. Ti kahin seinom in, Pathen vahchoi la sa ding teni phat kahin pe tan ahi. Pathen vahchoina dingin ka kulpite ti la chu hin sa khan inge. Hichan cheh uva ding phatthei boh hen. Pathen vahchoina dingin iti nop tam, Pakai a kingai a cholngah ding ti la hin sangin. Iti nop hitam Pakai a kingai a cholngah ding, na thahat chun neitung dingin ka lunglhahna chana. Ka lunggel jouse na chunga ngaleng na lung ahi. Ka lung hesoh genthei jouse nangman nahesoh na. Lungkhamna jouse seplhan a bonchan chunga na lunggel lungkhamna jouse aman nakhanbo ding agelna. Nami lungset khuto ginchat nangma lam jing kave. Ka lungdon hesohna chana nangman lungmon neipe. Na lunggel lungkhamna jouse seplhan a bonchan chunga na lunggel lungkhamna jouse aman nakhanbo ding agelna. Ibola ka lungkham ding ham, khonung thu ding gelna. Ipi ka kichatpi ding ham, Pakai a kingai leng. Na lunggel lungkhamna jouse seplhan a bonchan chunga na lunggel lungkhamna jouse aman nakhanbo ding agelna. Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh tan. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngai tahtah hin sahdoh piu nunga Tinneilhing ahin, chule Hahat, ahin sahkhompi nu Hahat ahin, chule Nu Chongneo. Pathen vahchoi la ngai tahtah ahin sahdoh jal uvin, amaho chunga kipa thu seiuvin, Pathen in amaho jong phatthei boh hen lang. Tun Pathen phatthei boh chang pumin, Taona ei lamkaipi diu Upa Mangneo achaichan ma phat ana pe tauhite. Amasan Christa jala ka insung mite ho, tuni nikho a chilai muna Pakai thupeh dungjuiya nikho 892 chan geiya taona mang thei dinga tahsa tah a hung kalsong khom ho ahin, amuna hung thei hijongle online a hung panga ka insung mite ho, nampi gelkhohna jala mit le lung pumpuma tao dinga kigo jouse, amasan ka ngailutna Jesu Christa minin salam kahin bol e. Pathen hi eiho dingin apha mong mongin, Pathen lungsetna hi inam pumpiu hin kimu thei henlang kihechen thei tale, tunia nam dinmun ho hahsatna ho hi, chuha kona hi Pathen in eipeldohsah uva eikaihoi diu ahin. Ahile tuni chan geiya tahsa tibukim chetchut in um jongleu hen, lhagaova mitcho le elbai itam nalai jeh uva inam sung u hi hitobanga lunggim le khoisatna tamtah ito u ahin. Hijongle Pathen in angailutna alhadai deh pon, tuni chan gei hin angailutna in eichulnam jing uvin. Hichun Pathen avelin thangvah in um henlang. Hallelujah! Pakai aphai! Eiho dingin Pakai apha mong mong e. Tulai igamsung u, inamsung u dinmun chu veleu chun, ilung u jong dong intin, ahinla chilai muna taona kibulphu hon vang ipi ham thil kiloh ging maimai tobang khat hin iheuvin. Ahinla mi tamtah hi alungleu lauvin. Rally janin icheuvin, rally le shutdown kichai tam tile aban akijom kit in. Tujingkah chan in achelha in, tua chu social media kaga vetna hile, inam sepai ho acheuvin, nam banbol ho agadal cheh gam tauve ati kit uvin. Chong chu dal cheh jou gam ding hinam, hoidoh ding hinam, ipi hijongle, hiche ho hi Pathen in anam mi chu acho hala, acho lim a, alhenchil ding tengle chun, thil jat chom chom nam sunga jong hahsatna tamtah lhung ji mong ahin. Hiche ho hi eihon ihethem uvin, tunia hi bol ding, eihon tham ding, tahsa lama nei hijongleu hen, Pathen in anam atundohna dinga amanchah hiche taona mitlhi hi na. Hiche bouseh hin inam u atun ding ahi jeh a, lhasam lou beh a hung kalsong a ka insung mite ho, nangho jal in avelin Pathen phattheina boh henlang, Pathen kathangvah e. Joh chu social media khat kaga vetna hile, pastor khat hi alungkham mama jengin, tu idinmun u hi kalung akham e, ipi ti diu hitam atin. SO table la akichai tan, MLA jong thakhat in ading khom thei tapouvin, CSO ho lamkai dangdang hon jong din khat in ading thei tapouvin, banbol ho jong lamkai bei in ban abol uvin, akiphin uvin. Abana hi koi koma ikiphin diu hitam tin alungdonna social media a hin tahlangin. Hichun aman aseina chu, kiphinna sangpen ipi inei nalai diu ham ati chu. Hoilang ijot u ham ati chu. Tua hi koi in eilamkai diu ham tia lungdong ahi, Pakai lhachapu hi. Kalung ase lheh jengin. Ama hiche lai mun hatah a dem a kisasa, kia panla jing khat chu ahin. Chulai in hung popo le Pathen in alampi ahil chin ding ahi na. Tobang hin houlhacha ho jong alungkham tauve, inam u dinmun ding. Lhagao dinmun hi kiboipi le inam dinmun hi dam jeng ding dan chu ahin. Tunin imopohna ho jong iha hetthei behseh tapouvin. Anam hu khat hin ilochat ve gam u ta chu. Janlhah ong chu ipi ipi thil poh thil mi husan toh imu nu chu a imu chim lou jong kitam mai thei na. Ahivang chu hi Pathen in inam uva hi ipi asei got na, ipi atoh got ham ti pa hi na. Taona itoh thua hi ijui jing diu hintin, tunin chulai mun phat mun kachan kei jong kakipah in, kei jong suti phat tulai hi kasuti hung um jap jap ahile kakipah dan chu natoh dang ho jong kaboipi talou chu chulai taona attendance hoi ding pa chu na. Ka thanom hi chu. Otchat nom dan u, niseh a che ho pi. Ka lungmo han doh ji chu. Nom tah na che uva chu va na. Ajeh chu cha Pathen vahchoi la isah ho le thu kisei ho jat chu mi chu. Hung joi la sah bang chu sang a sang chu na. La ipi kin kipan ham, loi ki bong kin kipan jong le kisai chu chila hi. Nem le san thupi umlou na. A ki hung kipan doh doh. Oi pun a hin lah doh a ki chu sang hen lang nem jong le. Hichu melhoina dinga isah diu ahilou jeh a, Pakai ivahchoi diu jeh a chu na. Nute ho, numei ho chu kapachat mong mong hi. Pasal ho chu kipeng jou be lou chu na. Ahivang nute ho chu hoilang o na kilah u ham na. Na pen u chu lhum keke, lhum keke na pen u chu kahin pachat dan dan u chu. Hitia chu la sang tah tah inam sung uva kisa doh ngai lou chu. Hitia chu hoilam khat na kikhop khop na kisah kalse chu, akai jou mi khat mi ni bou na sah chai a, adang ho chu la sa hei aphun ham kei lou, ta kichai ji bou chu na. Kipa um e. Tia chu, Pathen ivahchoi diu hin tin, ipi hijongle, tunia taona iman masang uvin, Pathen kamchang ho, Pathen eihoupina ho jong, khat le ni ga sim phong u hitin, January tarik 31, kum 2026, tukum a eihoupi nau, khat in simdoh ing kati. Ajeh chu keima kikhel ti neilou, khangson, khangson chana, khang 1000 akitepna koi jing, heimil lou, hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, keima kahi bouve. Keiman natoh jing uving ting, kakhut banjet lama nakaihoi jing nauvinge, ati. Akhangson, akhangson geiya kitep a, kum 1000 chana jong akitepna sumil lou. Akitepna asuhbulhit ding jeh a, achate avei langa atuh jong ati lou, ajet lama atuh jing. Hingjing hatchungnung Pathen in eivenbit nau kamchang eiphondoh peh jeh uvin, avelin Pathen thangvah in um hen lang. Kum 2024 February tarik 15 a hung chu hitin asei chu. Lungmong jing uvin, keiman nalhakang pouvinge. Tuchanin kaumpi uvin, kakhut banjet a kakaihoi le jing uve, ati. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia kalahdoh nom ngei jong nangaito kha lou maithei, kei jong kageldoh na naicha nalai chu. Pathen in eipuihoi dan ho hi asei, asei teng le kaumpi jing uve. Michael vantil, kavantil hatpen kangasah jing uve. Naumnauva keiman vantil ngahmun kasahsah e tia asei, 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 asei a. Agei hena asei ji hi, keiman katuh jinge ti chu, kavei langin katuh e jong ati lou, kabanjet ati chu na. Tunia hi Pakai banjet chu hoiche ham ti hi, hi inam pumpi uva igeldoh diuva kahin tahlang nom e. Pathen hin banjet ati. Veilang le jetlang thu hi alhekhen ji chu Pathen hin. Tunia eiho nam eipui uva, eituhchah dan u hi veilang asei lou chu, jetlam asei chu. Tunia hiche jetlam chu Pathen in ipi amanchah ham ti chu kaseidoh nom e. Genesis bung 48 lang khoi ve nai le. Jacob in atute ni phatthei aboh chungchang chu isimdoh u chu. Joseph chapate ni na, Ephraim le Manasseh phatthei aboh. Hiche Joseph in apa Jacob thikon lama achate ni, Jacob tute ni phatthei aboh ding adeisah jeh a chu, apa Joseph in apa Jacob koma chu achate ni chu apui chu. Ahile Jacob in arrangement abol chu ipi ham? Jacob arrangement chu adang hilou chu. Manasseh a upa joh pa chu phatthei hatam chan hen lang, Ephraim aneo joh pa chu phattheina lhom chang le, tia ama tah in arrangement abol a. Manasseh chu Jacob jet lama tousah, Ephraim chu Jacob vei lama tousah ahi chu. Ahile hitia chu ipi hung ti tam tile, Jacob in hiche kintheng atoh ding phat na chu, akhut apelto e kiti chu na. Pelto chu. Ajet lang chu adoi khat chu adoi teitei tina ahi chu. Joseph in arrangement abol vanga, Pathen a kona Jacob chunga ngensena. Pathen in Ephraim le Manasseh chunga phatthei aboh kona chu, Jacob in akhut apelto chu, ama se le pahetna chihna apel jong hi behseh lou maithei chu. Hiche tohgon neipa, hatchungnung Pathen chun Jacob khut chu apelto a, akhut jet lam chu Ephraim chunga angap a, veilam chu upa Manasseh chunga chu angap hi teitei ding chu. Hiche tohgon neipa chun tunia nang le kei eiho, chidang namdang te ho jouse lah a, nang le kei i umna hiche nam hi ajet lama atuh nam mite chu hichu. Pathen thangvah in um hen lang. Chuphat na chu Joseph nommo asah chu. Nommo asah chu me. Apa Jacob khut chu Ephraim luchunga chu kona chu ladoh a, Manasseh luchunga chu kui teitei ding agot nalai chu. Chua apan ipi adot bou na, Jacob in. Genesis bung 48, chang 19 a asei chu. Apa adan, kahe nai, ati chu. Kacha, kahe nai. Manasseh chilhah jong vaipi minthang tah hung hinante. Ahin anaopa hi ama sanga hung len jo ding. Achilhah te jong nam lentah hung soh diu ahi, ati chu. Jacob in kahe nai, ati chu. Tunia keiman kahe nai tipa toh, Jacob in ana phondoh hatchungnung Pathen, phattheina bukim set hung kondohna pa, jabolna le hetpehna a chu, kahe nai ati chu ama chihna a ahetna asei lou pi. Pathen phatthei boh ding pa, Ephraim chunga phattheina chang jo kui ding pa chun ahetsah jeh a chu, ama kamchang tah a keiman kahe nai ati tabang chu. Chulai a Pakai in, nakhankho diu, nangho nam khankho ding, keiman kahe nai, tia aphondoh tabang a chu, Jacob kamchang a chun aphondoh chu, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile chea chu Israel ten jong, hiche chu thusim a ana sei jiuva, jet lama phatthei kiboh, jet lama khut kingap kiti ho hi thunei jo, hat jo, tia hi ana gel uva, veilam jo chu hat mo, lamkhat le deilou bang tah hi ana gel u hi chu. Hiche hin Israel te keu hipon, chidang namdang ten jong ana het uva, ana gel uva. Khang ijat ham khat hi hung chepeh, hung chepeh, akhang son, akhang son a hung chepeh, hung chepeh. Manasseh le Ephraim gui jong chu hung chepeh, hung chepeh, hung chepeh a. Pakai in tunia kamchang iphondoh bang uva chu, kum akhang ason, ason, khang kum 1000 chan geiya jong akitepna asuhmil louva, Ephraim chilhah chunga phattheina hi tang lou pi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche phattheina phongdoh pa chun, nang le kei jong tunia hi, Kuki Zo chate jong hi, vannoi chitin namtin ho jouse lah a, phattheina, chidang namdang te tahsa lhan a mi Israel te chunga vaihom ding le, vana agolu ding le, van mite chunga vaihom dinga alhen chu Kuki Zo chate hiu tau chu. Hichea chu kakhut jet lama kakaihoina ahi ti chu avelin Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Pathen jet lama kikaihoi nam mite chun atupa asuhmil ni ni chu Pathen lunghanna kiloilut diu tina ahi. Hia chu veilam hi kidei behseh lou. Hia chu vannoi pumpi hin International Left Hand Day ti um ahi chu eihon iman kha lou vang vana. Khangthah hon het diu ham kahet lou. August tarik 13 hi veilama chat ho geldohna phat kimang ji dan ahi chu. Eiho lama veilama chat ho hi khat khut ga dam u te. Veilama chat, khat um e, kipa um e. Adang um vam? Alanga khut um e. As, kipa um e, kipa um e, tung lha tauvo le. Kipa um e. Nangho a dinga jong thil thuguh khat isei diu ahi. Ahile, miching mithem hon akhol u chu. Vannoi leiset population. Mihem sim jat lah a hin, 100 lah a hin 12 tabang hi left handed veilanga chat ho ahi tiu chu. Ahile hiche ho hi mi toh akibah louna um ahi chu. Manasseh chu phatthei boh changsa ati tabanga chu Pathen in na. Veilanga chat ho hi achunga phatthei na koisa phem khat um ahi kilom ahi chu. Jat chom ahi chu ho mo hin dan hi. Vannoi leiset a mi minthang tahtah ho jong um ahi chu. Bill Clinton kiti jong chu na, veilanga chat chu. Ajih jong veilanga jih chu. En ho veilanga ne. Barack Obama kiti US President alui pa jong chu na. Winston Churchill kiti ho, mi lui mi minthang ho jong chu. Veilang ngen ana chat hi bou chu. Ahivanga mi kimkhat hindan, gamkei a hindan, chondan, lunggel kibah lou jeh a chu. Veilanga chat ho hi musitna jong um chu. Adeh dia India, Bangladesh, Indonesia, Nepal kiti ho lah hi. Chu hin, Ipi a veilanga thil ne, veilanga chat lou ho hi ipi ham kibukim lou tabanga agel chu. Ahivanga tunia kaseidoh nom hi, scientist hon akhotdoh uva chu ipi ham tia ahile, mihem hi lhoh hi ni um ahi, ni a kikhen ahi chu, agi um ahi chu, veilang le jetlang um ahi chu. Hiche veilanga chat jing ho hi, alhoh u hi, jetlanga chat jing ho sangin alhoh u amangcha hoi uve ti chu. Lhoh hi veilang jetlang um ahi chu, chu hi hoitah, veilanga chat hoi amanto thei uve ti chu. Manto thei chu, jetlanga chat ho hi, na, langkhat bou kimang ji, akithoa langkhat chat ji dan chom dan hi. Veilang chat ho hi ani ni amanto dan u chu. Hijeh a hi amaho hin, midang sanga chu nun johna khat na, skill chom khat anei chu. Gancha jong chuti ma hi, gancha veilanga chat ti chu la kihe behseh lou na. Ole, nahet kha uve. Oi, mangcha nahet kha di ba na. Ahivanga, gancha la nu mai chu. Kangaroo tiu khu. Veilanga chat chu. Hia khu, gancha ho la jat chom jat chom a khu na. Ahile tunia kasei hi ipi ham tia ahile, hiche veilang le jetlanga chat ho hi, penpi jong hi behseh lou tina ahi chu. Apenpi jong hi behseh lou, ahivanga, scientist hon asei ahi, neocha hi uva, khohet noi chep lai uva khu, khohet lai khu na. Khut kichop chu. Jetlang chop ho hi jetlang a chat uve kiti. Veilang ha chop ho hi na, veilang ngen a chat uve ti chu. Tua khutdom ho hi aneo la hi veilang hi aha chop mai thei. Kasei nom hi vei le jet jong Pathen in veilam le jetlam akoi chi chi hi chu um ahi chu. Ahile tua leiset a chi veilanga chat ho hi extraordinary. Pathen in achung uva hi Manasseh chunga phattheina umsa kikoi tabang ahi. Thil khat akoi khat um ahi chu. Achalo dan ho, athil jeh ho jat chom ve ta. Tengle football peh ho khu avei ajet hoitah in mang thei ho khu hoi chu. Jetlang le le chat ho khu vet hoi hilou pi chu. Veilanga lah ding hung phat kihei le le thei lou chu. Vei le jet chu hoitah a manto thei teng a pha chu. Hia chu veilanga chat ho hin ajet jong avei jong hoitah in mang thei ti chu. Alhoh, aside ni a man thei ji chu na. Extraordinary anei u chu. Ahile, hiche chu, tahsa a vei le jet jong chu ilhe khat tabang uva chu, Pathen in jong reservation akoi chu, vei le jet na. Ahile anatoh chu ivet na le, Manasseh le Ephraim chunga anatoh chu ivet na le, Pathen in Manasseh upa chan dinga akoi chu khat chu agonsa chu um nante. Hijongle a upa khel a phattheina ama lunglam tah a, deigot sah a chan theina dinga phattheina ana koi chu Ephraim chung joh ana koi chu. Na, hiche chu akhut hi apelto khel khel na ana um ahi chu. Ahile hiche chomkhat khu ngai utin, abana Bible mun khat a chomlut kit leu hen, Matthew bung 22, chang 10 langa pat a 22 sung khu ivet na ahile, Pakai Jesu toh Pharisee ho kihouna khat ive ta. Hichu Bible chu sim leu hen sao intin, Pakai Jesu le Pharisee ho kinel bou tamna um a, Pharisee hon iti tah le Jesu Christa kipalna thu khat hi akisei in, thudoh akibol in, akikipalsah in, ama hi dan noi a akikoi in, Rome lenggam le Pharisee ho sangtah umnau pa chu suhling louvin aum kha dem ti chu amahon abuipiu chu. Ahile hiche sunga imu chu mun dang dang a chu um nante. Ahivang hiche lai mun a hi koi le koi ho le koi ho hi Pharisee hon Jesu Christa toh kinel dinga asol am, amaho tah che kit lou chu chulai. Ache dan dan Pharisee ho. Tulai ho houhil, Sanhedrin Council a kivaipo ho tabang na, natoh tabang chingthei tah toh chu. Ahile ipi ti toh uvem tile, Pharisee ho chun Pakai Jesu kinelpi dinga hi koi asol uvem, group ni, team ni asol u chu, A team le B team. Na, khat chu koi ham iti ahile, Pharisee ho seijui ho ti chu. A Pharisee tah ho chu hilou, Pharisee hon ahil ngol ho tina ahi chu. Alhim ngol ho. Pharisee langa dinga hangtah pang ho. Hiche ho loi khat toh Herodia ti chu. Herod insung mi le loi le pai, Herod insung support ho. Na, hiche hon ni hi Pharisee hon atil uva, Pakai Jesu Christa toh kinel dinga asol u chu. Ahile, hiche kinelnau chu itobang tam tile, Pakai Jesu Christa hi agalhep got u chu. Lhem jou vinge tang kinem u kisong tah cheh u chu. Ajeh chu Pharisee te chu houdan thu hesang pen dan a kihil, kigel u. Amahon aseipeh ho, Lhacha ho chu kisong u chu. Tulai hon, lhacha tamtah i kisonpiu na. I pastor ho, i kisonpiu, director pa i kisonpiu tabang uva. Hi, Pharisee hon jong solchah anei u chu. Chu chu kisong tah hi hung u. Alangkhat a Herod family, Herod insung mite ho jong chun, mi Herod lengpa, ama lengchan chu huhna dinga mi kisalal dimset kit ahi chu. Hia chu Jesu Christan kei leng ahi ti jeh a chu, Herod lengpa sulha ding khat tou ham ta, asulhu dinga hi kigo mi tamtah um chu. Hiche team teni chu, nidanga chu kiloikhom jong hilou pi. Herodian ho jong chun Pharisee te thusei chu atahsan jong kit lou pi chu. Kitahsan to lou teni chu hung kisuto uva, Jesu Christa lhem dinga hung. Kison dan dan u chu, khatte keiho government, leng vaipo tah a o ban jin u, khatte keiho Pathen thu sangtah ahi. Hung kisuto uva Jesu Christa lhem dinga hung ahi chu. Hiche thudoh abol u chu, yes ati jongle Jesu a dinga kipalna, no ati jongle Jesu a dinga kipalna. Option umlou chu, dang umlou chu. Ahile hichea chu hung uva, hung sei u chu. Houhil, nang hi midih nahin, ati chu. Pathen lampi dihtah nahil in, mi le mi kah a dat nanei poi, chule mihem polam maiput gin nanei lou kahe uve. Mi hoi mong mong, mi pha mong mong, mi kitah mong mong nahi, tia ha kasei phat u chu. Ahile, chea chu asei phat jou uva chu ipi adoh tauva. Ahile, Caesar ahilou ham khat le, Kaisar leng iti uvam. Caesar henga mi kei kipe hi dih hei dih lou ham, tia kadoh u chu. Thudoh chu nal a nal. Tulai a lhagao thua na, ikinelna tabang thudoh ahi. Caesar henga kei kipe hi dih hei dih lou ham, tia adoh u chu. Jesu alhep lhah diu va. Adih e, ati jongle kipal ding. Adih poi, ati jongle kipal ding akoi chu. Ahile, a plan bol u chu chingtah dan ahi agel u chu. Ahile. Chea hi ipi jeh a hiche kidong ham itia le. Hiche ahung kon teni chu. Ani gel lhon a chu Jesu dou. Amani kitoh lou vanga chu. Amani Pathen hou ahung khom kha lou, hiche party teni chu. Hoilai ham khat a houin a jong kakihei khom kha lou. Ahivanga chu Jesu sulhu dinga chu a mission hon kibang. Na, a mission hon kibang chu hung ta chu. Ipi jeh ham itile, chulai tah hi Juda te jong hin, Rome te koma hi tax pe lou ding agot u chu. Ahithei chan a. Ipi tile Pathen tahsan lou ho koma chu keihon tax kapeh diu ham ti kiphin nom u hi chu. Apeh nom lou chu. Rome te chu vet nom lou chu, Juda ten. Ahile, Juda kimkhat chun ipi sei tam tile, Pathen tahsan lou ho, hou lou koma tax kipe chu chonset dan a gel lou hi chu hou, Juda hou chu kiletsahpi ana. Atheng chungnunga kigel u. Hiche theng chungnunga kigel ho chun Pathen hou lou khat, Rome te tax agapeh ding chu ipi ham khat. Soma khat, koubru komhom a kakisap lut tabang a nga. Igel tabang uva chu gel u chu. Ahile, hiche lai tah chu ipi ham tia le, Rome te tax kipe hi adih poi. Pe lou ding ahi, atia le, Jews te kipah ding. Na. Oh, Jews ten, oh, Jesun adon dih e, donbut hoi e. Ama hi Juda te, Rome te tax pe lou dinga asei hin, apha e tia hi Jews ten, Juda ten a support diu chu. Ahile, tax hi napeh lou diu hi, napeh diu hi, atia ahile, sorry. Napeh diu hi tia ahile, Juda te kiphin doh diu. Napeh lou diu hi, atia le, Rome te kiphin doh dinga akoi u chu. Laitah chu ho, Pakai Jesu Christa dinmun hile, ipi ti kisei dem na. Alang langa chu um ta chu. Juda te koma chu, Juda ten tax napeh diu ahi tin, Juda ten Jesu attack abol diu. Rome te koma chu, hey, tax hi pe lou ding tia le, Rome ten attack abol dinga akoi chu. Ahivanga Pakai Jesu Christan adonbut chu. Mi phalhem ho, ati chu. Ibola kipalsah ding neigot ham. Mi kei napeh sum chu neivetsah un, ati chu. Hoicham tax chu, neivetsah phat uvin. Nakitah tah tax napeh nahou chu neivetsah phat uvin, ati chu. Hoicham. Ahile chua chu adoh chu. Jesun, hiche sum a hi koi lim kikoi a, koi min min chong am, ati chu. Amahon, Caesar lim le amin achong e, ati chu. Ahile Jesu Christa adonbut chu. Caesar a chu Caesar peuvin lang, Pathen a chu Pathen petao, atiu le. Sei ding hetalou na. Ajeh chu Caesar chu Kaisar coins a sum a chu alu lentah lim kijih chu, anung langa chu ama hina ipi ipi ham kijih maithei chu. Hiche sum a chu Caesar lim akive le chu Caesar lim peuvin lang, Pathen lim um a le Pathen petao, ati chu. Ahile cha hi Rome government support ho jong fail. Juda te support ho jong fail. Ani nia hi fail hi chu. Tunia isei nom Pakai Jesu Christan hiche adonbutna hi. Hiche amaho lhep patep a kona chu huhdohna ding maimai hilou pi chu. Pakai Jesu Christan asei hi, hichea hi asei chu. O, hiche lim a chu Kaisar lim aum a le, Kaisar chu lengvaipo hi chu mem. Hiche lengvaipo chun agamsung mi dinga thil phachom tamtah abol chu mem. Hia chu kei pe dinga lom petao, ati nai chu. Hia chu government in amite, a citizen ho dinga phem welfare jat jat abol a, lampi asem a, thil ijakai facility service tamtah asempi ho chu pe dinga lom a le peuvin ati nai chu. Hia chu tunia hi, eiho Christian te i duty diu chu, Jesu Christan asei banga hi, Pakai mina thil um ho chu Pakai mina toh ding. Government Pathen in asem mama hiche government chunga natoh ding, inei ho duty, inei ho chu ani nia fulfill ding tina ahi chu. Hiche Pakai in, hichea thudohna kipalsah dinga hung sei ho koma hi, ana donbutna ahi chu. Tunia hi, ka insung mite hon, igel diuva, isei nom u hi. Hinge, India um ihiuvin, Indian citizen ihiu chu. Christian ihi phat uva chu Indian citizen ihinau mang jong hideh lou pi. Ahivanga hiche Indian citizen ihi sang uva chungnung jo, Pathen in vangam citizenship eipeu ta chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche vangam citizenship neite chun Indian citizenship jong anei tha hi chu. Hia chu Indian citizen nahina chu government in toh dinga asei ho, agam mite, India mipite manthahna ding khatcha government sem lou pi chu. Traffic rule jong phatecha isempeh u. Bol ding, toh ding, do's and don't phatecha iseipeh u. Negu chagu bol lou ding, corruption ima bol lou ding, tia tamtah iseipeh u chu la. Hiche chu Bible toh kikalna umlou chu na. Hia chu nang chu nang le kei chu, van mite, vangam citizenship inei ban uva chu, leiset a jong Indian citizenship nanei ahi jeh a chu, vangam citizenship nanei jeh a chu, Indian citizenship nahina chu mang hideh lou ahi jeh a chu, India sunga naum lai chan a chu, India government in dan le mol asem ho najui ding chu nang kin hi chu. Hichu Jesu Christa in jong aphal hi chu. Caesar min a kisin ahile Caesar kei tax napeh diu ahi ti chu. Pathen a ding le Pathen tax napeh diu ahi tina ahi chu. Pathen a nakikat diu ahi tina ahi chu. Hichun tunia hi, hia chu hindan khohtah inei uve tia Paul in asei sei jing khu chu khu chu. Ahile Pathen in vannoi ahop dan hi, vai ahom dan hi, miching mithem ho seina a kona kihe chu ipi ham le, Pathen hin vannoi leiset hi lampi ni in vai ahom khum e ti chu. Khat chu through government. Government vaipo ding le vaihom dinga mihem nung atun ji chu la Pathen in. Government through a chu vaihom a, khat chu houbung through a vaihom ahi ti chu. Lhagao thu. Tahsa le lhagao a chu kivaihomna chu Pathen in agon e ti chu leiset a. Hia chu Martin Luther nungjui hon, Lutherans ho chun ipi asei uva, hiche lenggam ni hi government le houbung ahi ti chu. Hia chu Pakai in hiche government le houbung hi akhut ajet le avei a atuh ahi tiu chu explain abolna uva khun na, hoi kasah chu. Hia chu tahsa lam government hi avei langa atuh ahin, houbung hi ajet lama atuh ahi ti chu. Kivaihomna ahi. Ahile houbung mopohna chu tahsa lam thu hilouva lhagao lam thu tina ahi chu. Haosatna, phattheina, Pathen in amite phatthei aboh nom chu tahsa aboh nom hilou pia, hilai. Aboh nom masat pen chu lhagao phattheina hilou. Lhagao phattheina chu aboh a, achan teng ule, ahetlou kah uva tahsa jong aboh hi chu. Hichu, hichu. Hia chu tunia hiche i kivaihopnau, government dan le houbung dan chu, houbung dan chu cheto masat ngai tina ahi chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Pakai in vannoiya mite avaihom khum hi, jat ni lampi ni a chu government le church houbung a hi avaihop ahi, ti chu i seidoh nom ahin. Tunia hi, hiche vannoiya chetona ding le Government gamsunga chamna le lungmonna um theina dinga chu dan tamtah abol a, dan palkeh ho chu police in amat ding, hiche gamsung, khosung, vengsung suboi jing ho chu lock up jail a koitup dinga government in dan anei chu. Hiche ho chu ipi jeh a abol ham tile, agamsunga chamna umna ding chu. Ahivang government dan pa vang chu ahile, gotna, leuna, panna, suhgimna, suhmangna jong um ahi chu. Agamsunga chamna umna dinga. Ahivanga, hiche houbung kivaihopna, hiche houbung sunga vang chu, hiche Pathen lenggam sunga vang chu, namphu a, force a, kivaihopna, thutanna aumpoi, ka insung mite ho. Bolkhel tohkhel na um jongle, ngailutna kingaidam ding, kilungset ding, hiche noiya chu kivaihopna hi bouve houbung chu. Tunin hiche houbung chu Pathen in, tulang hin hiche government dan ho hi kipohlut tau chu houbung sunga hi. I kipohlut uva, lhagao a hiche i kingailutna, i phungvuh joh diu pa chu, tahsa lam kivaipohna joh hi, houbung a i pohlut gam u ta chu. Hijeh a i nam u hi machal theilou, houbung a lhagao halna kichang thei talou na. Tuchan a hi Pakai o jong i jah theilou nau hi, adang imacha hilou pi chu. Hiche left le right Pathen in akoi pa chu, hiche kivaipohna pa chu, i lah them lou phat uva i boi chu. Hijeh a hi Pakai Jesu Christa in ama hi atumtum a um dinga asei lou pi. Atumtum a lhekhat a, houbung a kivaihop ding, tahsa lam thu chu pumdon a don lou ding. Alam khat le tahsa lam phat le lhagao lam chu pumdon a don lou ding tina hilou pi chu. Hiche teni chu Pathen in ani nia government jong ama tun, houbung jong ama tun, hiche ama tun teni chu, hoiche lam chu che ding ham, hoiche lam chu iti che ding ham, hiche pa chu che toh them theina dinga chu. Government dan jong na jui kim ding. Ama bou, government dan jui kim, tunia hi nang le kei Christian ho sanga, kol le vai hon ajui toh jo chu. Thengbet in. Kol le vai khu che le dan a kia kichat u chu. Dan a jui jing u chu. Eiho lah hi dan um behseh lou chu. Ahivang chu Christian kihi thou chu. Adol tah chu hile, houbung dan jui kim te chun tahsa dan, government dan, Pathen in angense, vaipo ding le thunei vaipo dinga angense, agamsunga lungmonna le chamna um dinga angense dan kisem ho chu, eiho chu jui kim masa jo ding hiu chu, hilai. Negu chagu gabol masa pen te Christian te kihi kit. Hilai he. Government in dan asem, aneo pen a eiho traffic rule ho kisem ahi chu, Lamka te traffic rule hepou, eihon, eiho self style, eihon dan khat inei u chu. Ama aman dan anei traffic rule. Government dan sem kijui lou pi a, hiche accident tamtah tou chu. Helmet chu, na accident a le na lu safe na dinga, government in helmet kikhut ati chu. Amaho sum muna dia sei lou pi. Nang damna dinga sei chu. Police gate le le khu palkehna ding, paltanna dinga chu helmet kikhuh ngai hilou pi chu. I lungput u chu kati hi. Hiche chu Pakai Jesu Christa in asei hi. Rom bung 13 a asei hi la, chang 1 apat chang 3. Mi takip gamvaipote thu nung cheh uhen. Ijeh inem itile Pathen thusah louva thunei vaipo na umlou ahi. Aum chengse Pathen umsah cheh hi bouvin. Hiche jeh chun vaipote douva Pathen tundoh chu adou ahin, hijeh a chu adouva chun ahunga thutanna kiloikhom dinga ngah ahi. Ajeh chu vaipote hi thilpha bolpa dia kichat um ahipon, thilse bolpa dia kichat um ahi bouve ti chu. Tunia hi i nam sung ga ve tang vo. I nam lamkai ho i dem nan ho tulai hi na. Pathen in i nam sung uva lamkai dinga hi nge Saul banga lamkai jong um maithei. Pathen in ama tah a tun jong um maithei chu. Israel te na kitun u Saul chu, o, amite gelkhohna chu, nahon na kitun u hi a le ta, pha asa a na, akoi jong um mai chu. Chuti banga chu i nam sung uva eiho, Kuki-Zo chate context a ga la leu hen. I lamkai ho jong chu tahsa, KSO hen lang, amdan chu Kuki Inpi hen lang, KCA hen lang, CSO jat chom chom hi jong le. Hiche jouse jong chu Pathen in, eiho nam a dinga eitunpi u chu la. Amaho chu Pathen in atun ahi a le, tunia ama na nil kal a, na teitom jing kha le, atungpa na teitom kha ding. Tulai social media i vet na le, Pu PS a damna mei mei u hi la, kei ka nu gui bing ji chu. Na ka sa ji dan dan na. Tunia i Pathen in atun lou hi nge nge hen lang, ama kitung hi le. Nangin nati, nam sepai dinga nangin na deilhen ho tabang ngel ngel chu kitung le, tunin hitabang dem tang. Imu mo tou mo a na um ding. Tunia na nop nop a na dem thei a, na nop nop a na ko a, imacha letho lou hi. Pathen tun ahi jeh a, atungpan, akhut akeng atuh kit peh a, Tunia nanop nop a eu thei nei nalai nei. Ama kiu kati lou pi. I nam lamkai ho. I dem sang uva chu nataopi kha. Pakai, ama hi alhing poi ka nam u, nati a le, Pathen koma lahdoh na ding tao ta. Pathen a athah khat itunpi diu chu. I lungchang tah dan dan, lungchang tah dan dan u. Hiche kivaihomna ni, government dan toh, houbung dan a hi nop nop a chonte hiu chu. I lungtah dan dan u chu. Government dan jong kijui lou. Tua hin i nam sung i kikhol le service chungchang ho jong, ama mina service bol jong kitam behseh lou. Mi mina service bol ta. Neh guh chah guh gin a, guh gal ngen tabang chu. Ahivang chu Christian kihi tho, soma khat kipe tho nam dan chu. Hiche ho chu chu Pakai Jesu Christan aphohna hilna chu. Ahile tunin ka nam mipite hon, hiche Pakai in a eivil uva, hiche nam hi itile tuchan a nikho 892 chan kitauva, hiche gimmo tangmo a tahi kiche jing thei kiti hi, hiche meimei a hi ipi jeh ham ti kholdoh thei ta chu. Bible a dang dang ho theology ho chu chom in koi tau hite. Hiche meimei ipi ti ham ti beh hi hung a lang hung patep u le kati chu. Tunia koima cha nam, hilai mitcho elbai, nakong chatmo ho toh Pakai kengbul a taokhom nam lamkai umlou pi. Ahivang Kuki Zo chate Pakai in nam lamkai phatah tah eipeh u chu la. Phatah tah ti chu tahsa phochet chet kati lou pi ken. Lhagao ngailu, lhagao mangthai ding khohsah nam lamkai nei khah u chu nam vangpha hiu chu me. Ahile hiche chu Pathen in tunia nam lamkai hon jong ikigel diuva kadei chu. Ole nangma kitung nahi, na lamkaina a chu. Ole Pathen nadoh kha. Ahile Pathen in chulai chu natuna nahile, natungpa lunglheina chu vai nahop hinam? Chong kigel kit ngai chu. Nam lamkai khat kiti chun, hiche nam hi koi nam ham ti het masat angai. Hiche nam hi Pakai in a avil, vannoi pumpi le vana agou luhkhom ding le avaihom khompi dinga alhen nam chu ahi. Hiche nam lamkai a napan kha nahile, hiche nam tungdoh ding pa lungna ana hol louva, nangma lunglheina chu vai nahop ahile, nang jeh a nam jong gaosap chang thei hi. Nanga kona hahsatna tamtah nangman jong nakiluilut thei hi. Social media lah khat a hung viral chu nana sim kha diu. Katahsan in, tia hi katrol lele le kasimdoh chu. Kapohnat dan khat hung chu. Mi khat in asei chu WhatsApp group ma hi. In langa dinga business hoipen dinga kagel khat anti chu nasimdoh kha diu. Kalhase chu kei. Adih jong adih tabang. Ahivang kapoh lal chu. Aseipa hin, lunggel nei khat na sei mai thei. Logic tah a hi sei hi chu. Adan hi in langa umlou, gampam a natong dohna kihol ho hin ti. In langa dinga business hoipen dinga kagel khat. KIC, Kuki Inpi Manipur, KKL office, KSO office ho hi mun khat complex khat na um thei hen lang ati. Ahoi ahoi chu. Um thei hen lang office mai a chun ju kijoh le kihaosa pen inte tin kagel e ati. Aseipa hin thil ichan gei khat amu a asei, totna tabanga che vanga chu atahtah hi chu. Tunia inam u Pathen in a-o a eivil nau ja theilou, Pathen lunglhaina in khoi man lou ho hi. Mipi jong ihinau chu, mipi chu lamkai a kingap nau jong umna chu. Ilamkai ho jong akigel angai e. Ka insung mite ho. Juphunga nam thu nasei a, juphunga resolution nam kongtolna dinga pass nabol lai chana, nam natna tamtah naseidoh joh ding ahi. Hichu nam lamkai hon thenna hinkho aman thei tenga, nam lamkai ho hin amaho chu houbung ahi, amaho chu houin ahi, Pathen lhagao chenna ahi, ti chu ageldoh uva aum tengle, hitabanga milham ho pohnatna ho hi kamchang hi pot hih ve ta. Hia chu nam lamkai ho, Adih dia CSO ho. Ijah dau jongle hintin. Ijah nom jongle hintin. Tunia hiche social media a seipa hi. Atah hi. Ju le sa hinkho iman uva, ihia le Pathen in namopohna chu alahdoh a, ama natun khat atundoh ding. Nanga hahsatna tamtah nakiluilut bap ding. Ahile tunia Pakai Jesu Christan hiche ama patep dinga hung ho koma asei hi. Caesar lim a kibehna chu Caesar peuvin lang, Pathen lim umna chu Pathen peuvin ati hi aseina hi. Tunia hi kalahdoh nom khat um ahi chu. Tunia Caesar lim kibeh chu coins, tahsa sum le pai ho chu hichu kibeh ta chu. Tahsa lama kona dan le molum ho chu Pathen in atun mama ahi jeh a chu. Hiche ho thupeh jong chu nit ngai chu. Ahivanga Pathen lim behna chu hoilai ham ti chu tunia hi kidoh nom ahi chu. Hiche sum coins a chu Caesar lim beh hi chu. Pathen lim behna chu hiche lai khang a kona hung kisei pen chu koi ham tile. Tunia Pathen in alim le mel a nasem chu nang le kei hilou ong. Pathen lim behna chu nang le kei hi chu. Tunia Pathen lim behna chu Jesu Christan Pathen lim behna chu Pathen peuvin atia le. Pathen lim nang le kei behna chu Pathen a ikipeh diu chu Pathen dei chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche go keu chu hilouva tunia hi. Hiche vannoiya ichennau gam a citizenship khel a chu higher citizenship. Tonsot a ama toh alenggam lokhom ding le vaihom khom dinga asem. Hiche mi ho chunga chu Pathen in hiche hinna hu alha, ama image lim seal atakhum chu nang le kei hi chu. Chitin namtin jouse atakhum chu. Ahivang tunia nang le kei Kuki-Zo chate vang chu ama lim maimai atah a chu kichai lou pi chu me. Kichai louvin tin tunin nang le kei mi tamtah in pampei in um hen lang, ningnon um hen lang, taitom in um jongle, tunia Pakai in chilai muna aban jet asana tunin nangho hi kalhen chom chate nahiuve ti chu la, Pathen thangvah in um hen lang. Mihon napaimang hon lang nataitom u jongle, kasang jinge, nangho hi kalhen chom chate nahiuve ati chu. Tunia Pathen lim behna vannoi pumpi mihem jouse kihi cheh jongle tunia Kuki-Zo chate hi Pakaiyin vanmite tia isim uva, leiset a adam sunga vanmite toh Pathen vahchoi khom masapen te chu hiu chu. Tunia hiche tahsan theilouva totnopna nei ho chun leiset a vanmite chondan natho theilouva le thi nunga natho ding ti chu mi paova sei de kaha se, ei paova um he. Hithei mong mong lou ti nei chu. Leiset a vanmite um chun itho theilouva le vangam kaum ding ti vang chu kinep da jeng tang. Hia chu Pathen in chu ho chu eiseipeh uva tuchan a ngailutna a vanmite toh kiguijopna eisempeh uva. Tunia chilai mun a isei uva le Pathen navahchoi jongle nachim theilou, natao jongle nachim theilou chu la. Hiche chu koi bol ong, nang le kei ikihou uva cha GMFDI committee hon taokhom ute tilou pi chu la. Thupeh um ahi chu la. Hiche thupeh pa chu init jeh uva tunia nangin hiche chu mun danga na feel theilou chu uva na feel chu na. Hiche thupeh pa, thupeh chu init na ahile tunia hi nachanglhatna jong, na insunga jong, na houbunga jong, na gamsunga jong chu Pathen thupeh a chu nachon tengle. Hiche laiya nangin Pathen in eiteppi nau, Pathen lhagao toh naumna nangin na feel tabanga chu, nachena nageina chan jousea chu na feel di chu na, Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu tunia hi lim behna ahiuve. Asante ikigalkhompi hon, minai macha tin lem jongle, Pathen in a-o avil, alim behna nam mite chu ahiuve, Pathen thangvah in um hen lang. Mihon deilouvin eipampei jongle Pakai in a-angsunga kangailut kachate tia onem hiuva eikou Kuki-Zo chate chu ahiuve. Ahinla oja theilouva mi tamtah lhagao na khang angonga lhagao oja theilouvin tamtah um jongle tunia nang le kei in lhagao na khanga ingai thei uva. Tunia vanmite ihiu chu nangin nakiphotchet thei a, kakiphotchet thei a, lungmong tah a naum a, nalhagao dinmun nakihetchet jouva chu nanam a dinga phat napeh thei chu mi hampha nahi. Pathen in navangpha uve, nahampha uve atina chu chu hi. Hia chu nam ngailut thudol a, tamar kaga seidoh nomin. Israel te jong, nam min ngailu cheh jongle Israel te jong chun Ana ngailut nau chu sang ahi chu. Ana ngailut nau san jeh a chu Pakai Jesu Christa leiya hung pen jou a pat a kum 10 jou vel a chu Israel te jong tua eiho nam sepai ho um banga hi, amaho nam sepai um u chu Israel te. The Zealots, Zealots ati uva. Chu chu lamkai uva, Rome sepai, Rome government noiya hi um nom talou, zalen tah a hinkho man nom u hi chu. Hia chu kiphin uva nasatah a chamlhatna dinga hi gal asat uva, hiche chu lamkai ho, hiche panla, anam a dinga thingam a pan ho chu Zealots kiti u chu. Chulai chu nasatah a pan ala u chu. Hia chu Acts bung 5 lang chu sim leu chun, Judas kiti khat ana lamkai a kiti chu. Hiche Judas kiti pa chu ana lamkai a, mi tamtah hin atildoh a, Rome government suhlhuh ding, Israel te, Juda te chu chom achom a kivaipoh ding hi nasatah a ana bol uva. Tunia eihon zalen gal isat tabang uva hi amahon jong gal ana sat uva. Ahile chua hi amahon mi pao a sei dinga chu Sicarii ti ho khat, aloi khat ana um ahi chu. Zealots lah a chu. Tulai min Black Commando ti tabang a Sicarii ti ho khat ana um chu. Chu chun ipi bol uvam tile chem ho hi kipoh uva, mi lah a hi che uva, Rome officer ho, Rome government vaipo officer lentah ho, tengle Sadducees kiti ho, Pharisees kiti ho, khu abang le atha jiu chu. Atha jiuva, amaho go keu chu hilouva, Juda te lah a jong, koi tabang ham khat, Zealots pam lou, hiche thingnoi mi support lou, Rome te support u ma jong le, CID u ma le, adot di chat chat u chu chu ahi. Hijeh a chu revolution hi ana um ahi chu. Ahile nasatah a ana um vanga chu, ana machal deh lou chu. Ahile chomkhat jouva hi, hiche Zealots ho jong chun Jesu Christa hi ana ngah lou chu. Ana ngah lou chu. Nam sepai, Israel nam sepai hon chun Jesu Christa ngah lou chu, iti ngah lou uvam? Amaho tabanga chu, hiche leng chong teng teng le, Rome government chu tuhlhuh ding. Amahon mi tha banga chu, hiche Messiah chun mi jong atha ji ding, ahatna hat dinga khun ana kinem uva, ana ngah u chu. Ana ngah uva le, Zealot hon akineppi bang talouva, Bethlehem bong in a hung pen le, keiho lengpa hi chu ahi, atiu chu. A reject u chu. Hia chu tuchan a hi, hiche Zealot ho, agui chu um nalai kiti chu. Hiche lungput lung mentality chu um nalai in, Jesu Christa chu amaho Messiah chu anga nga kom u le, agel bang uva hung talou chu, amaho, ango anga pa chu talou chu. Chutabanga chu eiho jong, hi Zealot ho, Juda, Israel nam a dinga, anam le aphunga achanga dinga kipedoh a hinkho phal ngama kipedoh. Tun jong inam sung uva hitabanga hi kipedoh, long le thisan phal ngama, nam a dinga kipedoh tamtah imu chu. Ahinla tunia hi kasei nom hi, kanam sepai ho, kanam mite ho, kanam lamkai ho, kapu kapa haosa hon gel u hite. Tunia Pakai, hiche Israel ten Jesu Christa anga khel banga, tunia hiche nam tungdoh ding pa, tunia lamkai a natung pa, tunia gam navetsah pa, hiche gam beh natousah pa chu, nasuhmil a ama tha chu nahet louva, ama thanei ji le thilbol thei dan le athen ji chu nahet louva, nangma deidan dan a natohsah ding nagot na le, Zealot ten Jesu Christa anga khel banga, nang le kei nam sepai nam lamkai hon inga khel thei u chu tunia. Tua ive leu chu inam u hi, Pathen in chua ilamkai diuva, ihung, ama tah uva ihung houpi uva, nam khankho ding iseipi uva, ijemtia gal le tol thu ahi teng le, ama semsa chu la, vantil gilou ho jong ama nom nom alo thei chu la. Hichea kona thu seidoh teng le, inil uva, iteitom uva, nil jong le chun taitom jong chu asei u chu che thotho, che thotho, lhung thotho, ana lhung, tua lhung ti tamtah um thotho hi. Hijeh a Pharisee ho le Herodian hon kipallhuhna ding asei banga, agep bang uva chu, ijat sei utin, chilai phuhlhuh dingin, lekha order so utin, ipi bol hen lang, social media gamtin dem utin, lamkai ho dem utin, lhacha ho dem u jong le, hiche lai mihem kihoutoh a natoh ahilou jeh chun, atongpa hi naphah khah lou, nakhet khah thei lou chu. Hichun kanam mite hon, nam ingailut u hi ahi. Hijongle hiche nam neipa hi koima hemasa u hite. Hichun tunia inam lamkai diuva, ikou diu, itun diu chu Pathen ahi bouve. Tunia hiche nam hi katun ding ahi. Keiman katundoh tah kanalha kang pouvinge tipa hi. Tunia gal le tol iboina ho jouse aman pha asah dungjuia um ahi bouve. Aman ituh kipi uva tun chunga hi gal neilou tabanga i um ahi bouve. Tunia hi aban thil ho hung kikhel, hung kikhel e. Government hung kikhel, thil umdan, inam dinmun hung kikhel, hung kikhel chu. Kikhel jing ding nalai chu, che jing ding nalai hi chu. Ahinla ichan a iche diu ham chu nang le kei in hepouve. Tunia chulai a kiphong a, nam ngailutna a ihung vil pau, lhagao o changa ihung vil pauvin asei. Inam u kitundohna ding jong ama khut a atuh hi asei ta chu la. Achuti ahile, tunia khat le khat ikitai tom uva, khat le khat ikingo to uva, mipin lamkai ingo uva, lamkai mipi iteimo uva, ikining suhsang uva chu. Tunia chulai a nanam u katundoh ding ahi ti pa hi, koi ham ikhol uva. Atung thei mong mong ahina le ama ibel uva pha ham kati hi. Vel ijat Delhi a kihou dinga inam lamkai ho kou tam. Vel ijat table a kihou tam. Hiche jeh a hi mipi hung aodoh a, akiphin hong oimo thei hi behseh lou chu me. Lungchang hi koiman min ama tahsa mimal in apoh jou lou lungchang inei u ta chu. Achuti ahile ipi bol diu hitam, amasapen a. Chu ho hi. Chulai a politics thu sei chu kahipon. Ahivanga, inam u kitundohna ding hi, nam sepai ho le, haosa ho khut a umlou pi. Pathen khut a chu umna chu ahivang Pathen in, eiho nam sunga mihem ho lah a angense chu, houlha chan atong ho bou chu. Houlha chan atong hon Pathen na hi ti tai toh thei teng ule. I politics ho chu Pathen in abeisa hi bou chu la. Tunia ken vang lampi lah a eu le le a, nam ding khankho gel a puna a eu le le ho. Kham le vai jong la ken koimo lou pi. Tata. Hiche ho khoilai ham khat houbung member hiu chu la. Hilai. Waiting shed na kai ko hen hun jong. Acha pul banga kai ko hen hun jong khu. Houbung member hiche ho hoilai ham khat na. Chu khu ti leu hen. Houbung dinmun le insung dinmun chu sutup masa leu hen. Inam dinmun chu kitup sai la hei. Hiche ho hi. Igel uva, taona iman diu hin tin thuphon. October 13, 2023 a hi tia hin asei u chu. Tunia nachih nau chun keima neiholdoh pouvin ati. Ajeh chu nangho nachih nau, dan nakisem u chun nangho nakipalsah diu ahi. Keiman hiche dan chu ngailutna cross a kalheh hitalou ham ti chu. Nangho chihna chu kisong tahih. Kei jong neisong uvin ati nai chu na. Ahile June 18, 2023 a ipi asei kit na. Nanam uva nachih nauvin napuimang gam tauve. Kei dinmun na-ot pouve. Keima kapan angai e ti e. Pakai in keima kapan angai e. Nangho chihna chun, chitin na chidang namdang te jong deh jou pouvin ati. Indian government lunglhaina jong lunggel doh pouvin ati, tina tabang hi chu. Keiman hiche nangho lungsung chu mun kanei angai e. Nachih nauvin kisong hih uvin, kakidah e. Kei dingin kahot chitah ahi bouve ti chu. Pathen in tahsa kichihna, chihsahna hi. Pum hotna, pum thehna thet ahi ti chu. Iseidoh nom u hin, taona khat nanei u hite. Pakai nakhut jet lama eituh jing jeh uvin Pathen koma kipa thusei u hite. Nam ngailutna kiphin ho. Nam mipite ho jouse jong. Hinge akiphin u hi. Nang le kei jong eiho khel a kiphin hina chu. Hijongle, hiche kiphinna ho hi. Pathen jao pumin kiphin ute kati chu. Na. Pathen jao pumin kiphin ute. Hoilam khat a bender a phem khat nan don jouva nahung kiphin pa chu machal hi ve ta. Hisang chun Pathen lunglhaina a ikiphin khom diu hi. Aban le apetna, petpetna chi counseling class. Pakai nakhosa pen lhagao mangthai ding. Counseling class jong geldoh kit u hitin. Abana, eiho chihna jouse peilou uva ahile, ilungsung u chu Pathen in mun aneilou uva ahile, inam u kitung dih lou ding ahi. Hichun Pakai kouna o, ijah thei chehna diuvin, Pathen koma kiphin u hitin. Tengle tunia, chilai muna nache a, kahung jeh a, Pakai thupeh init jeh a, gimbolna, pampeina, teimona nachan ho jouse jong, hichong chu Pathen thilgon ahi chu. Ahivanga eiho mihem alhasam thei ihi jeh u chun, Pathen koma thohhatna kithum u hitin, hichu eiho a ding hintin, hichanga chun tao u hitin, khut khat in aban le aban a din chalhau hite, tun theidan chihna tao tao hite. Ngailutna, putona dimset. Ka nam ka ngailut diu jongle, nangma ka ngailut masat u ngai. Nangma lenggam le chonphatna ka hol masat u ngai. O, na ginna neo loupi nau hi. He Pa, ka tahsan chihna gel ka kisun ta. Ka lungsung uva hin Pakai keima ho chihna kitai boi ta jeh in. Nangman mun ka nei. Ka lungsung uva nangman mun ka nei talou jeh in. chan a mu hi Pakai. Mitcho le mitcho kilamkai tabang in hinkho kamang ngam ta. Pakai nangma napan louva, nagin hepa, nagin hepa. Kana mu hi kitung lou nahet neo nasei sa. Lungset tah in hepa, nagin hepa. Kanam sung in nalhagao va neiumpi kit in. Pakai, jate, nalungset na nalungset na. Pakai nangin eimapui ding ding. O, nagin tunia Pakai, aban jeh a nagin. Nagin hepa, nathaneina nalungset na. Nangailutna bukim sel a neingailut. O, o, Satan le gamsat dinga Pakai nangin eibol a. Keiho jong kahetchet uva hangsan tah a dinga kakipeh lha theina diuvin Pakai nangin eisah diuvin kakom uve. Hepa, neilungset na neingailut na. Pakai Pathen, kanam sung neingailut na lungset na ho. Nangma o kajah theina diuvin. Kanam sung uva o, tuni chan geiya nangma o kajah theina le tai tuma. Nangin lhagao chihna napeh, lhagao nakhang napeh. Ajeh chu Pakai nangma katahsan bukim teng ule, kanam u hi Pakai nangin natun lou. Vannoi hethei a jong natun dinga nangma kikipna hi Pakai. Asot apal hi kihou khat a nakoi hi Pakai. Ahinla tunin chulai a che khom a bol thei imacha kanei ponte. Pakai nangma koma kataopi. Lungset tah in Pakai ka Pathen nangin. Nangin kanam u kanei pen. Lhagao mangthai ding nangin nabol sah. Kanam koupi u mangthai jongle Pakai nangin nabol sah. Ahinla lhagao mangthai ding jong Pakai nangin nabol sah. Kanam sung uva lhagao mangthai ding ho jouse Pakai nangin natha neivil tupi kit diuvin nakom. Loi le mang counseling class a che jingin, hiche ho jouse jong Pakai hina bang tah a che la. Neipanpi uva nangin. Pakai, nangma lam kanei cheh cheh theina diuvin nangin. Nalhagao va neipan uva, neisumlim jo diuvin nakom. Tunin kanam sung uva khangdong khangthah minu mipa tamtah, nam khat khu ding gel a kiphal doh. O, amaho jong Pakai ka Pathen nangin, hepa nangin. Gon na nam ya. Nangma toh pangkhom dingin Pakai nangma lam. Hepa, nangma neitun diu ahi bouve, Pakai. Pakai, nangma koma kakiphin diu hi athupi pen. Tunin Pakai ka Pathen, kanam mipite ho. Hepa, tahsa lunggel lungchang gel a kitim them theina nangin neipe. Sanga Pakai nang lam kasan uva, nangma kason uva Pakai. O, kitoh toh a Pakai nangma lam kasan theina diu. Kanam sung kitohna lungchang lungthim, lhagao nangin neipe diu, nakoma katao. Tunin Pakai ka Pathen, ijakai a nalungsetna, nangailutna te ho kachunga nasung. Be, be, Pakai ka Pathen. Pakai. Nangma dimpen a kahi. Nanga kakipeh lha diu hi nangin nadei pen. Caesar a chu Caesar, Pathen a chu Pathen pe nati bangin Pakai ka Pathen, nangma limpen a kahi u tuni hin. Nangin nanam a neilhen. Keiho jong nangma kakipeh lha diu hi nangin. Tunin Pakai thah pen neipui, neipui diuvin. Ijakai a thilbol. Kachunga nasung. Hallelujah, namin theng. Kanam sung uva Pakai. Khat le khat kihethem tona nangin nei. Nam a kapohna behseh teng le tahsa lunggel hat. Jong Pakai nangin jouse nei. Pakai, nangma lam kasan. Nangma koma kakiphin jo theina diu. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Pakai, nangin. Hepa, naban jeh a neitoh jing uva, nangin neikaihoi jing jeh uvin namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Pakai ka Pathen, chitin namtin tamtah um jongle, nangin na-o a navil nam mite neisoh uva, navan gou lo ding le vaihom khom dinga nangin nanam theng tah neilhen tah jeh u namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Ahethem theilou kanam sung uva tamtah um e. Lhagao nakhang nangin napeh a Pakai. kilungtoh tah a Pakai nangma thupeh hi kanit jing theina diuvin, kanam pumpi uva nangma o ja thei nailou ho jong nangin nasuhhal dingin nakoma kahin taopeh uve. Lhagao mangthai ding nangin kakhohsah diuva nadeisah dungjuiyin, noi lama counseling class ache jingin, amaho jouse jong nangin nalhagao va navon jing ding nakoma kataopeh uve. Phat bih khat kataonau hichana neipui u kipa thu seiya, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Abana hin, atumben nam lamkai ho le, haosa ho le, hou lamkai ho ding natao uhitin. May tarik 10, kum 2023 a, Pakaiyin amanchah vantil gilou ho a kona, nam lamkai ho le hou lhacha ho ahoupina themkhat ga ngai ute. Galmite musit ichan u, mi nai macha tia nop nop a eihou uva, nikhat nini kah thah chimit dinga eikoi nau, ajeh a eiseipeh u chu. Hitia asei chu. Houna tong hon, namiteu Pathen lungdei a, avetkol jou lou jeh uva, hitia nagalmite musit chang nahiuve ati chu. Kidang chu na. Hou lhacha natong hon, Pathen lungdei a, Pathen kelngoi te ho avetkol jou lou phat uva chu, galmite ho musitna chang ahi tia asei chu. Chi thil giltah. Abana, nam sunga lhagao mangthai ding atamna jeh, ipi jeh ham ti jong eiseipeh u. Ngailutna natong nalhom uve ti hou lhacha natong ho sei chu. Ngailutna natong nalhom uve, sum le pai ve a, Pathen natong natam tah jeh uva, amangthai ding natam tauve ti chu. Ole hilou hei na. Chi cho cho hi seiva le, hou lhacha natong ho nadem uve ati, kidem hilou. Pathen in chi, kei jong kajao chu, chu va hi. Kei jong kajao chu. Nang najao hi chu. Koima ki-ong doh lou pi chu, chu va hi. Ahile, Pathen in nam mite dinga akidah pen thil thum asei chu. Chinia hi. Khatna, hou lhacha hon, mipi amangthai ding don louva, sum le pai ngailutna joh a Pathen na atoh jeh u. Nina, nam miten mun thenga thil thenglou ahin choilut u. Hou lhacha hon, atheng aboh adet khen louva, aboh jong Pathen phattheibohna ahi atiuva asan pau chu. Chu Pathen in akidah pen. Anina. Athumna, hou lhacha hon Pathen khat seh ahi dol sumil a, abung bunga akikhen tel jeh u. Hiche thil thum hi Pathen in inam uva dinga apohlal pen le apohnat pen chu hichu. Achuti ahile, inam u kisuhmona jong, ihou lhacha houva kingam hi chu. Nam kitundohna ding jong, nam lamkai ho sa, sepai ho, haosa ho sanga, hou lhacha ho khut a kingam jo hi chu. Ahile, haosa hon houpi kit chu. Hitia hou chu. Nagalmiteuvin ahin toupha gam atamjo hi, nachan pei diu ahitai ti chu. Ajeh chu ipi ham tile, kangansena bangin gam navekol pouvin, gamsunga thenglou nabol uvin, sum ngailutnan hinkho namang tauve, kei dehnan nachon tauve ti chu, haosa ho pho chu. Abana, haosa ho lungput asei chu. Amaho lunggel bouvin na atong uvin, achenkhompi ho lunggel thei tahtah jong aumnauve ti chu, khosunga nong na. Lunggel thei tahtah aumnauve, ahivangin khatcha cha thu ala pouve ti chu. Amaho deidan le ngaidan bouva chon ahiuve ti haosa ho seinai chu. Nahaosa ho khatcha apengthah aumpouve ti chu. Pathen a dinga atheng khatcha aumpouve. Thungai ding khat jong aumpouve. Amaho ngaidan a chon ngen ahibouve. Amite sang uvin agam u angailutnau asang joi. Hiche hi achung uva kalunglhai louna pen ahi ti chu. Mi khosung cheng ho ngailu talou. Gam le go sum le pai thu ho bou chu angailut u. Ngailutna neitah khochaga ho vekol jong aumpouve. Amaho kihinsona dinga khochaga ho keiman kapeh chu asumil tauve ti chu. Amaho kihinsona dinga ken khochaga kapeh chu asumil tauve. Ngailutna mite vekol dinga lunggel nei khatcha aumpouve ati chu. Ahile hitia counseling ahin bol, ahin bol a chu. Tun akisih a lunggel nei haosa li aume ti chu. Adang ho hi thousuh lhahna hung maimai ahiuve ti chu. Hiche haosa tamtah lah a chu mi li bou min alung akhel uve ti chu, chipetna chu. Khatna chu koi ham tile, S. Khomunnom haosapu, Pu Onkholun. Abana Molsohei haosapu, athumna D. Phailen haosapu, alina Matalam Bulen haosapu. Hicheho hi akisih uve ti chu petna chu. Hia chu Haosa chon na taopi ding hitam, taona kimanpi u chu na, chi ni ahi. Ahile tun haosa hi ve leu chun, ichan a hiche kisihna pa chu achepi nalai uvam kihe talou na. Ahivang S Khomunnom haosapu vang hi, chulai mun a akimu jingin, Pathen abon jinge ti chu imu uvin, i haosa ho li jal in Pathen ithangvah uve. Mi haosapu hi, apum changa khu thuchih hintin, athusei ho khu, gumthat thuna asei vanga, Pathen lunglhaina ngen chang aseidoh le kilom ji chu ana. Chulai thuphon tahsan ho, Pakai o tahsan ho hi alungtong uve tia hi isei sei kum a mi ho hin na. Kei jong jan la kaloipa khan pho chu ka in neipi nong iphoh phoh jingin. Khulai thuphon na kibul phoh a kon in nalung hi atong tong kum e ti. Min in nil uva le akithoh thei ji poi ti chu. Ahile haosapun mi ho adonbutna hi nal kasah chu. Chulai a taona chi ho iti dan a, tahu lungtong lei lei nahi uve mo tile. Haosapu khun beilam tah a. Gethsemane hon a jong Pakai Jesu Christa taopehna chu Peter in koiham khat jong chu bil asat tong ahi. Hia chu, Pakai Jesu Christa seijui hong alungtong thei e. Chama jong mi asat thei tina ahi chu. Ahi thave na. Ahile, gal thisan a eikou nau ajeh asei. Tuchan a ka o najah uva, thisan a kakouna hi thil dang jeh ahipoi. Gal a eikou jeh hi. Nangho mi phalhem ho, ti chu, haola cho seina ahi chu. Nangho mi phalhem ho, hiche nadanthu chu nasansah jeh u le, ngailutna nadalhah jeh uva, keiman thisan a kakou nahi, ti chu. Ahile, hou lamkai ho khun angap ngap jing chu na, Pakai hin. Ahile, thuphon, 14 June 2023 a, atahsan lou ho, ana sei chu. Keiman kasei hi atahsan lou diu jong keiman kaseisa hi. Achihna kisong ho chu ding lou diu, jam diu hi. Keiman atahsan nangho chunga bou keiman kadinpi ding nahiuve, ana tisa chu. Chihna kisong ho chu jam diu hi. Atahsan thei lou diu hi, ti ana seisa. Asei ho hi guilhung kei hi chu. Ahile, May tarik 31 na hi, haolhacha ho ahin kouva hi, ipi tin nahoupi ta a. Sum le pai in nakilhep lhahsah gam tauve. Sum le pai ngol in nangol tauve. Nagam u amanthah jong napu nathei pouve. Nangho kihuibitna dinga bou, taona mang jong natam nalai uve. Keiman kahe, tia houset chu. Ahile, chua thil khohtah khat asei hi tunia. Hiche atingpi a kalahdoh nom ahi chu. Namsung kitupna dia houbung akitup masat ngai nati chu. Nageldoh nalai diu ham. May tarik 31 na nasei chu. Nangho kisutup masauvin ati chu. Haolhacha ho. Thil dang sei hih uvin. Kakelngoi thu hong sei hih uvin. Nangho kisutup masauvin ti chu. Ka talent ho, kakolsah ho, sutup tauvin ati. Nangho nakisutup teng ule, talent nachunga thil kakoi ho hi, nangho nakisutup thei tauvin ati. Houbung jong kitung tante, ati chu. Ka houbung akitup le, nanam sung u akitupsa ahi, ati chu. Hiche hi thil khohtah ahi, insung mite ho. Ahile June 18 ni 2023 a chu ipi asei a, kalhacha ho. Nangho in chenna dinga bou, kalhacha in nakiminvo uvin. Keima dei ipi ham nageldoh tapouve. Tunin nanampiu kouna chang nahiuve, ti chu. Ahile, 2024, 5th December a hi, ipi asei kit ta a. Hiche lhagao cheng kaphona lhagao a kahung vilna adem ataitom aum ahile, tonsot a huhhingna achan ding ho jong kasuhlhah peh ding ahi ti chu. Agih agih chu. Hia chu haolhacha na itoh vanga chu kimoh so chat chat ding talou ding ahi chu. Pathen lunglhaina a bou chu, Pathen in talent eipeh ho chu ahina bang tah a, eipeh pau lunglhaina a chu itoh lhah lou uva le, eiho lhagao sochatna thei jong chu ikisuhboi thei diu ahi ti ahi. Ahile, gahchahna 25 December 2025 ma gahchahna khat nana seipeh u chu ipi ham tile. Ajeh chu tunia amaho lungput a, abunga kikhen lungput u, sorry. Abunga akikhen u lungput uva nahung kisemdoh kit diu chu keiman kamu jeh a, tuni nikho a keima lunglhaina nachon u hi kei dingin alhingset e ati hi, hoiche lai chu seinam tia le, tunia nang le kei ihoupi nau chu. Houbung lamkai hon, houbung chom phutdoh dinga iginmo pau chu, nahung pot lou diu ahi, ati chu. Ajeh chu nahung pot uva le, tua nakiloikhomna tabang bang uva khu, nangho jong nahi thotho diu ahi, kahet e ti chu. Hia chu Pathen in eiphal lou chu. Hichun, Hiche kikhentelna houbung ho hi Pathen in ana deilou ahi. Hia chu tulai houbung iti ho, mihem lunggil tah a kona kisemdoh, Pathen lhagao jaolouva kisemdoh, dan thunoiya kivaipoh tabanga ikivaipoh diu chu Pathen in adeilou chu. Hia chu tulaiya houbung tamtah in tahsan tuhdet ding ati jong hi, Pathen tahsan ding jong hi behseh talou chu, doctrine joh khu tahsan a tuhchah kheh ding ti ho na. Hiche ho hi ahasei u hita chu. Hichu chu Pathen in angainom lou chu, angainom lou chu. Hia chu nangho chihna nakisong uvin, nangho danthu chun kei neijep tauve tina chu hichu Pathen in ajah nom lou hi. Hijongle tunin nang le kei vang Pathen in ka houbung nahi ti Pathen thangvah in um hen lang. Hichun tunin athupi pen a hi houbung adeh deh a hou lamkai ho dinga itao diu, nam lamkai ho dinga itao diu hi. Tua isimdoh bang uva chu nam kitundohna ding hi atingpi hi hou lamkai ho khut a um bouve, ka insung mite ho. Hichun houbung, hichea chu houbung lamkai ho chunga hi Satan in jong alungtahna diuva, Pathen in jong hinge ken kagon ahi nai tina chu. Hijongle ahung kiphong ji ho, vantil gilou ho no, amanchah gam u hi chu kati. Nam sepai ho, CSO ho hi abeisa koi ham vang chu kahepon na. Khetlhuh dinga avetlel pen nam kitundohna a khompi a pang chu hou lamkai ho hi chu la. Hia chu ho hin itaopi diu, ihabut diu tina hi chu. Hia chu amaho jong eiho jouse jong ikisuhhat diu. Chuti louva ahile agilou pan hiche nam phuhlhuh dinga kigupa hin hou lamkai ho akiphuhlhuh a le adangse chu kichaisa tina hi chu. Hichun tunin hou lamkai ho dingin lunggil tah in tao hitin. Tengle inam sung uva houbung hi ipi ham ti hi hetchet uva. Hiche kibungkhatna, denomination kibungkhatna, doctrine khat khat in achepi, hiche ho kikal uva, ikiningsuh uva, achom chom a imna ho jouse Pathen in isuhmangpi uva. Houbung pumkhat hi ipi ham ti, Pathen ama bou aluchang ahi ti hi, nam pumpin imuchet theina diuvin, Pathen koma tao hitin, tengle isei bang uva chu, inam sung uva, hou lhachan natong dihtah apoimo e. Christa sepai hangsan apoimo e. Hou lhacha ama tahsa in chen lou chen gelkhoh sanga lhagao mangthai ding gelkhoh jo. Inam sung uva hou lhacha tamtah kisepdohna dingin tao hitin, tengle suhmil theilou aphatseh a geldoh jing diu. Nam sepai ho le CSO lamkai ho jouse jong tao hitin, tengle adehset in nam sepai ho kiminphah cheh jongle adeh a gamgi china um a, Pakai in avantilte toh einga khomsah u. Frontline a ding nam sepai ho ding jong tao hitin, Bangladesh gam ahin, tengle Kawl gam ahin, India gam sung ahin, amaho jouse ding jong taona ana mang u hitin, tao chaina le phat ho jouse, kum khana hi, achaina hi, Pastor Ngamlun in eihin manpi uvin tin, chuchu tuni kimanchah nau achaina hung hitante, tun theidan chin taona namang tau hite. Ngailut le khotona a dim. Ka hinnau le ka damnau eikoipeh jing uva, tuni chana ka hou jing lai u ka pau deitah mai ka Pathen. Na phattheina kidang nei chan uvin, Pakai ka kipah uve. Na thu hi hemto chemjam sanga hemjo le hatjo. Tuni chana ka lah uva Pa, nangma in boina ding tampi um hen lang hijongle leiset gam kivaihopna dol in, na anga thum le taokhom thei nei koi uvin tuni jeng in jong, adolcha ka phat ho, ka pat uva kona tu chana program ho sunjom thei nei koi nau ahi toh lhonin, tu kiti nidan phat tah hin ka gamsung uva houna natong ho ahin, haosa ho ding ahin, chule mimal a ding ahin, theitop suh a ka hin phondoh uva, ka hin thum ho, adolchan phatthei nei bohpeh jouvin tin na koma ka hung taovun ahi. Chuna chungchon in ka Pathen tu hin hung kikhendoh ding ka hi tauvin. Hichan ka hung galkai tou nau na phatna jeh hijongle, mihem a kona suhkhel bolkhel um kha le Pa lungset nangman nei ngaidam un. Adolcha ka seidoh ho, ka tohlhah ho, ka nam pumpi uva dinga lolhin le phatthei channa vang nei bohpeh jouvin ka ti ahi. Ka hung kikhendoh diu tah toh lhonin, hitobang phat ho jing nikho a jong Pakai ka hin mu kit kah seuvin, ka umnau cheh le ka vahnau cheh a na loupina nei lhot khompi cheh tauvin tin Pakai Jesu minin ka hung taokhom jouvin ahi. Thuphon akitatdohsa aum nalaijin themkhat, hiche hi nei khamkham a eima kiphalna dungjuiya kilah thei u ahi. Thuphon lekha dei aum nalai le, aum nalai je, nei khamkham a pe thei ahi, achaina lang ahi jeh in. Nei khamkham a na kilah thei u ahi, asim nom, asim nom. Lang mang che kom khun.